Atwite na mbere kiri nteto ingi, nandi akari ba Maara ni bareganite na yendekithia ria Rais Ruto na mutongeria wa Azimio Raila Odinga gukara nthi na gukethania kenda kuthiria murutira jwa siasa jwa jwithiritwe jugikujirwa nthigurune ya Kenya. Bakiaria na mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi, baritariria ati ni kawithire ka Raila Odinga kwithirwa akireta ndwaa kenda gutonywa thirikarine, bakiuga bairi baba bakeja kugwatanira, Akenya nibo bakaga gwiti na mbere niuntu gutithirwa na muntu wa kumurika mothukia ja thirikari. Kiri mamwe ma mauge mao, akari bamwe ba gicigo mbunge kia Maara baronaniria kwithirwa gutari na bata na bata kugwata mbaru nkethania iria ikwendekithua gatagati ka mutongoria wa mugongo Ndagitari William Ruto na mutongoria wa rwang'i rwa Azimio twe Raila Odinga. Raila abati gwitikiria ni acindirwe, nontu ana ugacindwa na muntu umwe, gwacindwa. Koguo Raila abati gwitikiria ni acindirwe, akinatiganiria. Ruto endelee kwathana. Ga ngwire mauntu ma Raila ri, tiga kuthondeka. Ii, tiga kuthondeka. Shortcut yae, ii, laini yae, ni kwenda kugarura. Lakini kwenda kugarura, akutamsaidia, guti gintu gikamutethia. Kugarura me ati ona nombi kana nombi. No kana kethwa ni kura iciatirwe na acindwa ri, ni mbi no akwenda. Ona guti mugate munini akona guku. Bakiaraniria na andiki ba nteto, barameneria mutongoria wa Azimio Raila Odinga, bakiugaga uyu nu muthako Raila atura kuthaka gwa kagita konthe ciaca ciakuruka. Ambiria ki Moi, maruthangania ni kiu kuuga. Ambiria athie gi Kibaki, marutheu ingi. Nou ungi arumire Kibaki, athie ki Uhuru, marutheu ingi. Gakubujaga kana gakuthukaga. Kwogu, handshake itibatie. Ka Raila abatie kugwatwa. Aya, kenda kugia na thiri. Nontu riu riria kuthuku tigakuragiria antu buri. Kwogu abatie kugwatwa, gatigwatagwa. Baki. Igita ria muru aki no uba kwikara noe, ni aringaga nyamu, ni amupingaga. Eh? Sawa, ni kamili. Nio ngukuria atiri, tumuthure. Raila abati akiriririe na acoke, nontu riu ni juju. Ena, ari bena ana, na ndakajie na ana, athie akagwata getwarwe ni muraka uu twi nawe. Ii, tutikumwenda. Tutikumwenda, na atie gucumbura ana betu baria be Nairobi, bathugume, nontu we kanya kae ni atumire, na ni mwanka au ari, ni akinyitie miaka yae ya gutuwerera. Kwogu ni atuwerere na thayu. Ii, juju ni atuwerere, ni athi na thayu. Na tukamukeragia na au ari. Itu tikwenda ja gutunyogera thirikari. Macokio ma akari baba iguru ria kugia na thiri na nkinya ngwataniro mono mono kuthiria maandamano ndeni ya nthiguru ya Kenya maramakania ndi baratariria. Araite karugurwe. Ikarugurwa gukaruka. Antu bakathuka. Kwogu Raila kabatie kwigwitiria ni acindirwe nontu ni maki maandamano akuru bakethwa ni acindirwe, netikiria ni acindirwe, na gwatuika ni acindirwe, kabatie o gutiganiria. Riu twendelee. Kwenda kuuma ni kuume. Na wagerania na Uhuru, mauntu manyogoka. Riu na uu akakendwa, manyogoke kairi. Riu abatie kaende, kaende. Kwauma ni kuume. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.